Hello, damkim ciat hia? KL Vision Official panin ah hong muak ing, a damkim ciat dingin hong lamen ing. Tuni ah i ngaihkhop ding thu ahih leh Cimnuai tangthu ahi hi. Khai leh guai, ngai pah ni, subscribe hong pia nai lote na hehpihna tawh nong na meksak in maw, lungdam mahmah ei. Cimnuai thu. Zomite i ten masakna muna kiciamteh Cimnuai kici hi. Cimnuai vontawi, Cimnuai tate hi hang cih la sung le thugennate ah zong i za zelzel hi. Zomite hih mun i tun cil pen AD 1420 kim ci-in mualsuangah kiciamteh hi. Hih pen koi munah om hiam cih leh Saizang tawh a kinai mahmahna mun khat hi-in, tu laitak ahih leh Saizangte in lo inn kho uh a, lo lai-ah mualsuang kiphut hi. I Zolai sungah Cimnuai a sa kibak, geltui ah kithuk ci-in i sin ngei hi. Zomite pen i pu i pa khangin thuhoih a kibawl a kithuk kik tangtang minamte hi hang cih zong kimu thei lai hi. Geltui pen Cimnuai tawh a kigamla lo, Lamzang khua ah om cih zong i thei hi. Hih teng i genna pen khangthakte in i tangthu kanin tuma kum tampi lai-a i Zomipihte siam theih dan le i nek ngaih dan a hoih lam kithuk kik tangtang uh hi. Hih thu hong ngaihsak khempeuh tungah lungdam.